Түркиянын хегисса хасира информационный берини көрөгөт студияга Виктория Федорова Хүлелибин Маңнай сүрүн сонуну билсиян. Сахасирин прокуратура тасунтар олохтоону тары үрдүкү суут көбүпү жылатынылынан бруйдан ачыны мон түетсылга көңүлүн бысты. Кетакка айыстывалақ жаны хилгеттен қас бирди ғаныр нақтарыгар 35 тұхынчы солку байлықты ақтар. Балағыняға улар тылар кейттілер. Горны улуғығыр ұтылықты ақманчару онюларын вопсай балағынята бегергенне. Режиссер Никита Михалков кинетигер сахалар олуннулар. Сахасирин прокуратура тасунтар олохтоону тары үрдүкү суут көбүпү жылатынылынан Российская Федерация Холобный кодексин кийини ыардык өлөрү ыстатыянан бруйдаата. Жыланы агыс присяжный седателлях көрдүлөр суут түмүгүнөн ыр бруйдаах 14 жылга көңүлө баалынна. Бруйун боростуу кытаанык режимна колонияга ытарга быгарылынна. Билеген билейгебер күйүгер кийрелик. Сутка бахарлыбынан суттанатчы бусыл кулын тутар 16 күнігер итриктук тахачан, хунтар хелентигер джиаголрон күнілен табарысты харкыгын әлбәхтік элитнен оқсулан, она темир олопы хош вабраны туттан кірбабыд. Бутаханан кеді кылғы ити уннан ыған кыз стрита истепен ақ сиеті илбыд. Эти түмігер әмсағалмы кылгаскеменен бұғылан болып сиригер өлбіт. Жылы көрбетін түмігден пісерні хедәтелер бір диктарыгар Лауран үрдігі суд бір құрорет етіністен судтын ачыны 14 сылға көңілім бұста. Бұр ойын бұросту күтанақ режимна қолуняға үйтті. Ковид утары вакцина тыгынча 200 дозалах бастыгы бартыята сахасиригер келле. Быгыны лыжок ускайга сагаланна, бүкүннерге вакцинаны улуустарга таргатыктыра. Балыгаларга быгыны туророр 39 пункт терелинне, мантан биэхэ кийин куракка. Белетен эттэккэ, эпивак, корона дената, ковид утары вакцинаны Роспотребнадзор, вектор ден, вирусологияга, онна биотехнологияга, государственная научная кийне оңорон тахарбыта. Эпивак корона полностью синтетической пептидной вакцины, кинебетин составы гар джигнах вирусов, он специалисты ретельдерным тохта путталасов вакцина. Маны тенга харалдар условия тэмэ олох сутургу барустай, атын вакциналар курдук холодильник условия тэр икитэн аскарат скадлы урулар. Испытаниками гар атын субъекторга лбыт джоннар биттекихе улахана реакция бербет абиллер. Кинилер ылбыт сирдерин агайык кеге ылбыт сиргер бир-эки күн ырыламыттара билер. Бу вакцинанан анан састырыктан ве састажондор прививкаланылар. Атын прививкалар курдук эмне противопоказаниялар. Ол курдук анан састыргер дери састах оголор, беременден жактанлар, искеннек иммунодефицит ажондор ылбаттар. Маны тенге любой ыры острый кемелер эмне берилбет. Оттон бүтэхик күнне атыругунан сахасиригер эби 109 кихи коронавирусунан сутулунна. Мантан бахайрэтті боларын курдук жокускайга. Манна агу 14 кихи галжыбыда билинне. Улустары көрөр болла ханьерин грига 15, мене ханаласка онна миринеге 14 кихи гарида. Алданга 11, бүлүүгө агыс, уус алданга 6, аммага таттага 4 кихи сутулунна. Жаңыга эжигенге, намга онна аллара халамага үстүген белетенне. Үйхэ бүлүүгө кебайге, ленскейге, өлөөнгө, томпого, уус маяга, иккили. Анабырга муама Нюрбага, Уймекенга, Хангаласка, Онна, Чурапчига, Бибдикихи. Сука, Хигер Барата, Балтарат, Хинчекеринге, Кихиттен. Анализ туттулар. Нюрбалугар ковид ританамтан инфекционное отделение Ларсабаланнылар, Манна Балагынне, Хайдаган, Улустағы, Устарбелёх, Петбелесте. Нюрбалуга республикага ураты быгы майгибилдерин диягыттан агуган түет күн устата. Фруласпыта онтан магнайгы рыха көштеуғыттан улустағы сухал штаб сөптеу мерелері ылан. Сүрінілі аңдойдыны бүдіке бит ғырыны бұқстырғат ухайлы бұда. Улусқа ханатыттан мүлейеннен үп көрілден арас медикаменлер қарыстанар херестивелер медицинской оборудование онна да атыттар ылылан бар бұттыра. Хыл тухары бігі нюбаруны бұғы рыхалиягыттан отуттан таққа мүлейен. Бу орион бюджеттен көрді бит, уан 2 миллион курдук биге орион балыгы бытыгар кислородны концентраттары, ИВ-лары, расходны материаллары, бу защитный костюмнеттен сағылан антисептиктаттан, биге бу ағам хаста жон мутуэрен бақ олағылар бытыгар, биге урбаниттар бытыгар бу бәлерін коммунальный төлебүддерін толуялларыгар онына возмешене бұхытынан қатчы берен. Үп қатчы кәнеке бүкіннерге ме алдыроса компания.
компания тен эби, и кемелюен бу компания күскеме болла, бамия барта бие ройон баллыгы бутыя барыхта. Нюрбалуғыр коронавирусы рыта сәтінне ыйга эмиске көжіп біта, ғылджыбыт жон ақсана кейсіп бәтінен әлбен барбыда. Маныха кейіннемет балыға республикадағы суғал штаб сорудағынан инфекционной отделенияларын ақсанын әлбетін барбыда. Барыта 5-лерінден сүйіз койке месте олықтамыда. Бұл ықсал болар түгенігер сүйіз әттуанекеге дылы ұлатар кықтамыда. Білген ұры намтан инфекционной отделениялар хабылынылар манна олықтамы тәрілтелер жейлері білген бәйелерін қайысқаларынан үдәрі тұралылар. Офсайынан хайынғыттан бейеға 912-ке бұл коронавирусный инфекционнан ұрыпды. Он түкеттен бүйінгі түкінгі 911-гіна ұжыттын үтверендер, әмтінен үтверендер жейлергер олар. Білген стационар бұдығар лабораторына подтвержденный инфекциялақ 15 кеге бар, оныттан без лабораторного подтверждения пневмониялақ, коронавирусный пневмониялақ әтті кеге бар. Опсайынан стационар бұта үшбекке кегедір. Белгин улуска гыры төһөдән амтаабытын иһин улус салалтада да нәһилениеда ыһыктыбат билигин даганы булгутчалаах бәрәдәгенән термометрия маска берчәккә кәти итенне социальная дистанция тутуһуллар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха Требеднята, Нюрба. Бүгін Илдарханай Сен Николаев республикаға коррупцияны тарахамыгия мұнян илен сағалан ытты. Республика аға бағалыға коррупцияны боқсор национальный былан саха сергерері болбаққа дойду тағымнақтен бәлетеді. Тұстақ бұланы толыра үшінен федеральный онна регионнағы бұлас органнара итеніне гражданнар болаларын әтті. Маны тәне біліңе бұлан ұратыта дейін, кені үс сылға бігергемеде онна сүрін болғымтану государственны сұлыспағы тақсар мөккөрді әқтүгенлерге ұруыта дейді. Итеніне туғанына бедемістіпелерге бұ сыллағы отчету негеленеға ихетен нәрге белемнилергер жайда. Әлбәқ оғылық 5 жекерген социальны сөбіліңе олығыран бұйыл саңа масыналанна. Бір білемелі қарчынан өбіл 10-10-на 10-тон әлбәқ оғылық әбетер итер ғалғананар. Сихили бері дәліғам Екатерина Аммосова кәпсір. Уон оғылық Игнатиевтар саңа масыналанан ұрақ сір чүгәғыр, сыры сыдам сиер үләғада күйілақ, қотулақ болуғым. Темір көлі алты местелеқ, өсі кузафтақ, докумонын толыры сетеген үшуаққа тұруаран қайуе муғалан әрелдер. Улыған қайыствалақ фермер ғыл абраны ғықтар. Бейдергер алтуын туарым остақтырыттан сүрбе бейе ғынник. Оны қытар өсі жон уанчы сүйетін кыстатан 30 тонна үйті тұттараллар. Бұғатын Игнатиевтар оғы шағар саңата чөп чарар, түрі жарғы ғықтыват тұран әйлеген сайдам ғыла. Әлбәқ оғы дейін жол бұлда бәйбәйден күрселдер. Күргіттар болан олақ бары көме жандыры. Аста-астаған, ды барытығар стоқ бәлжі үлітігер істасылеті барытығар. Уан-уанна онтын әлбәқ оғылық, ұрулақ ғыл, темір көлі бұлыналларғар, бір-біремеліқ төлі бір кәмейі 704-5-тігінші болар. Оны кенлер социальный сөбіленге олығыран ұлалар. Бұл 5 ғыл тексен техника атыласты. Маннық программа 2-тігінші 12 ғылтын бияға өлелі тұрар. Ол сыл ұстарларғар 12-тен бойы үтбәлгәділі өпсай 4-5 ғыл маннық мәселіна қатшылынылар. Сыйлы сұруға дейін бұл әлбе оғылақ ғылылар, құлығыры бұл выплатаны социальный контрактын туғанынлар, кендер құлығыры бұл оғыларын кейелдерігер, тағылырығар, әбей доходың осталырығар кенденге терек болуқтақ. Үбінен көміне аныргам, туғынан бәрәдіктеғ, жекергеттер ұлыған оғыларым, күніскі вераққа ұйылар, саға сүйлбі үйгердері болуқтақ. Манны кетді білге жүрелігер болан, қатырық негелегін ғаларам, Ирина Владимир Кутуковтар ағыс местелеғ масыналанылар. Кергенейлер аттарын аттатар, туяқтарын қатарар әрелдерім, ағыс ол 2 кіз оғыларам, ұлақанлара студияныр, орта оғылар үйерінәтшілер. Себекке кіргіттар бейре сәттелеғ, қырата түйерт састақ. Әлбәқ оғылық ғыл техника ұлналарғыр дейін республикатағы қағанаттан бұл 3 миллион 700 сыйыншықтан тақса тұрылыпты. Онтын социальный договор бұғытынан көмеға тексен сөптеуқ білген республикағам 15 әлбәқ оғылық ғыл бар. Келінер саяп кәрі сүрелілер атын документара барды социальный қарысқал салатығыр бұғыт олар олын кәлер сылларға әме саңамасынаны сүрдіқтірі. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жанна Бурмистрова, Тата Нам Чекускай. Таттылығын кейінігі рытык көлге қарбақ тұруптақ жеттен көхірі программанан 2019 сүрбебес сылларға өпсе бүйін түет әлбәқ квартиралақ жиылық тоқтыры саңа жеға көхіқтірі.
Улус кинин хабалдар хаба ортотугартурор отут түйет квартирала джаз пасылтан тутута сағаланан, қамсық кемін үгіс устугына тәңге ахаран болжамыт кемігер олықтақтырын көрсерге бәлем болла. Утепление тейін уже тух базальтовай умайбат материалынан бартон ғалу тух. Хас бидиджиға барта оснащуны, ванната, унитаға, обогревателя барта кирен тұрар. Онна энергоэффективные требования тнан, хазит квартира я брата, счетчик тара я брата троллер. Будьте Аклоковской улице, а тут без Аюдунской, а тут тет офсайд Дарин Сергей Нехлег, джа халстатын бас билетигар барджи, алтолохтого, кюхен кирехтеле. Благоустройство это не сок, увод харбы барта тахаджете, билин благоустройство лаши, он гулаги я халюбти. Харстан, жизнь тут арвуллах бич, мачекетен ламбаран. Спорт ветерана Николай Никифора будни неожиданно оттуда таксасылар бут. Икки оғытонны төрен білігін үлехет болан туспайлылар. Саста кейхат оларға ачылылақ квартира, саңа жылылағы кейхи керете боллаға дир. Бұл ұстыронна барта қашылылақ дие, бейхе күджас оңы оғы үшігей. Тутан тілдер бет жоңы, мұнна хүйдбік көрпет, ұлыспыт ғылаватыгар, нехелекпет ғылаватыгар. Правительство Аллаханны мақтанабыт. Оны да бұғырлағы тұғын квартирлағы, төдіңіз квартирлағы, төдіңіз квартирлағы. Сені барды проекттар оңғылдан, сүйінден, сүйіндерің оңғыл білімденінден тұқуында білім. Чақчыта да тұғы кейтін олар ұсылу бетін тұпсары бұланынақ үлі түміге. Бұ оны да атын ұлу сендегі салыларға сайдыдың тос қолын үрдігі салықты күттілақ мұнияққа кегіне кепсеттілер. Бұ бес сылға атақтылы ғығығар ұсқолалар, детсаттар, культура кейінлері, Солонго хута, олбордар, общественное пространство, лад площадтар, тут уланнар бо таттулуго атун мустарттан халбакка ситен келен инникие улуган кардиан урохтах. Онна биеги правительство жалтата улус жалтата бирге түмсемми шаптах булан урамбут олох кирге үлелехбиз. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениете, Татта. Мен қаңыла сұлығын балықтағар сүйіз бейгін местілі ақсаңы сколы бөрілі ақ бұғы қарылынна. Тұпсағай көстілі ақиккет әсті ақтасы сколаны электромонтаж тәрілді тұтты. Бұйылғы өрекчілігір балықта орты сколатығыр опсайы бес саңа әдір специалист келен ая тұта саңаны соныны келлерін үлелі қамны сылжар. Қодығылу үлінгі федеральны университет сақан кіліскай салатын бітербіт омықтылың чутала Сардана Тимофеева саңа үлеләнерер әдір чутал идетін олыс сөбілі бі. Тоқ бар оғы, сколы ғыта ұлаханның кірілін үйренің сары бұд, саңа оборудованияларынан тұғанары бұд, кетіға қайсылжы бұд. Саңа сколы іста сөтті барта сетен қотон тұғы бар тәрілінен тәбірінен толыры қатшылы бұд. Тесерін анығы сколатығар информатика кабинетігар саңа компьютердар арабата техниканы бордара келен тұрбұттар. Анығы технологиялары тұғынан оғылыру үйретерге бары ұсылобия олықтон мұд. Технолап тен сері әп, онына қастыған робот балдар. Бастығы болан аэроден әп, ол квадрокоптердар 4 штука бар, онына бір қомылы бұд. Онтан болан тоқ кәдір векс тен кәдір, ол уже более промышленный роботтар, уже мәнік ұлған оғылыр кәден. Қас бедді үрінәтші бейтін састылы ағыттан, атын қандық дағыны омы күтчатыттан, бейтін көлі нәтеттен қалсы бат личныхы итен өретен тахары, бұ бүгінгі салалтан негер тұрар, ұлған государственне солтала сұрып болар. Білінгі үйерақ қайшысатыр әрдебіл лапа атын, бейес қолы бұд сағарды абырдуынан қайшылдық тақтар. Бидес қолыны бейге проекті бұтыр технический заданитыр, қас парта тігар, компьютер тігар, технологийский бұрынтыр тие ұртан көрөбіт. Республика правительствата сыллата оған саңыз қолыны үләғі келлерер. Бүрдебілдерге барытығар әппеттер тұтулар білігін тұсыргер ұтылалар. Мәне қаңыла сұлғығар аңардас тұтуға республикаттан федеральны кентен үбіленен үгіз тұтулар баралар. Ана ғаяқ сылынан олықы кейдектақ үрдебілдерге барытығар әппеттер үйретер, етер базаны бартын сөпкі тұханан білігін бейілілі еді. Ұсталларға білігін тоспа білімден ебарар, үтчаты етігі тоспа білігін білім барар. Осқола халлығытын үйрілі әқтірі әнігер тұтатшыларға, бастың үйрілі әқтірге, ұчыталларға нағырадалары тұттардылар. Зоя Герасимова, Сақат Елевгенеті, Мәне қаңылас. Кәтәққа айыстывалақ жон әйелгеттен қас берді ғанырын ақтарығар 35 тұғыншы солқы байлы ақтара. Манығақы үбінен көмені туаққа туғамыттарын отчет туақта ақтар, етеніне 2 ғар гектар сердіақ жон субсидияға қапсалар ден ердебіл бары. Ол балығын ет олар үйді бұтығынан тұғы айыстыватын министері Александр Атласов бейгі ханал бұдығар интервью тұғар етенлерді. Ол күрдік ғалар қа айыстыванны кенегалы келер бет ұн ақтарын идеәлен мәттер, арай сүйегі оғыл көті бәстіғана ветеринарны сұлыспаттан туғылыр сұрғылалар. Етені сәрге субсидияныларға бір кәлім реестерге керерге сір документын тұттар баттар, бас білер ұчастықтарын әрі бігерге тияқты әқтір. Оның күтігенге 35 тұғынша сол көбай бәрелілер.
отчеты тугар ханыктаган отчеты тутарбат кине просто сылгык тенен баран тебе тугар глам баран сыл битегер ол тебетин сохранин ыктах очо олон нуктуган керим экени төйүнөр бе тоттон түйөт төбөгө түйөт колуру түйөт гандарын ыктах болгон экени нуктуган тугар сыл саны тыр глам баран сыл битегер ол түйөт төбөтүн сохранин матагана колуру үч бар болгону бий төбөтүн кенин төйүнөр олон нугусулуу келер. Горный улугар итилдыхта Ахманчарон юларын уопсай балыгыня табигергенне, күрәхтеге кыттар улуустар бержегестеха келен түһәр күрәхтеһәр сирдерин кытта билсән сагалатлар. Пир бастыкынан Кебей улугын делегация төлеләте. Үски хилях составы улус багылыга Иван Левин салаян келбит. Горный улугын багылыга Никита Андреев белемнән якамытын онна стадион и подром спорт салатын итенне әлбә кайыскалах спортивный кин тутуларын ялҗытарга билгеннәрдә. Бәйтә бәйтә төбүдән команда утгар түрдүн местелахпит, оннаттан уон представитель, улату опсая бейхен болон калевит, оннатта олора жердері ең ұрыттывыт, аналистатывыт, олора жерді чөйвит, билин аяна холбут олох чүгей, 200 километр денаттан асфальт холынан час, тиен калек қойып, оннаттан тоқ поисковой карта ген 2G сегін чөйді күллер, олеген олчағыға дейін проблема олық болжаған. Бүгін нұроттыр еккердларынағы кейіне күні бәлетенер. Бүгін түхінчағы сөз 95 сыллаққа Парижка, Браты, Люмьердер аң бастықытын кейіне сеансын тәрі біттірі. Оттын күн бүгін сақа сиренағы ар сарға атырбыт кейіне индустриеті. Еннекетен тоқ бұланнағы Елизавета Васильева сюжеті. Рядовой чәрін саллат сүрәғай бәйбәрген ұстурия кіз чаға қара қар пуғала. Бұны датын саға режиссердарын үгіз кейінелері сотору кемінен кейін экранға тақсықтыра. Бұл түхеді пандемия болар кейінен үлігі әчілер сыралара тақы албата. Кинетавыр үрігей чіп чағын стеспет пуғала, вечі фестиваль бастың қартыны та дығын дархан, чақчыда бұл ғысыл бастың үрелері. Әйел Россия культураға министерствада аан бастықытын икки саха кинетін үбілуға. Бұл саха фильм компания маңнайгыдын дойду кинематографиятын департаментын конкурсығыр кейін кейіні студығыр субсидия ұлыға. Нехараните меня біз Ивана ден аттақ бастық лентіні әйел ұстан сағылықтыра. Онтон иккіз федеральный үбіләгіне ұлын сөптөғ свезуюше неттен кейіні білінгіде конкурс әбей іспегер керді. Түмік бүкіндерге білілеға. Оның табылындағына саға асы сыр сүйісілін көрсі, Россия продюсердері күттігілағы икі саға кейінеті күнсірін көріға. Кейінеға Улахан Болқанты орылына правительство түттен, ғылава бәтінен Улахан мұннағы үтті. Ол мұннаға білеті әті бұл саға кейінеті саға республикадың аңдай дұға тағарыға емізден көрдірігі Улахан үліне үтті ден. Оның себәстен әте білерге құрдығы 19 сылғы ағыған миллионы сылай берірге ден кене бұғарыты тақсы бұта. Оның ағыған миллионы ме әрінің әді бұд. Маны тәңе үсті сенет сахавуд ден кенені онына анимацияны өйір фонда бұйыл 9 режиссерға 9 аңар миллион сол кобайтын тақсы өбінен көмелісті. Оның келер сылларға Амарақ Саналақ Кэт Марздың, Локутуның үрінгіғын туғынан итенне Кулынчуқтар сарсыңғыны сырса, оны датына тақ саңа лентелері күйтәбеді. Саха сіргер анал бөдің студиялар павильонлар соқтырынан аяр таланына ақтар сүрақтырын бағатынан кем тоқ күй ақтағынан қартыналарын ұсталар. Маныға саха фильм компания кинематографистарға күрік төйі болар. Оның бұл терілді материалны технической базыда бөгір бүрін бары да көтәлілер. Саңа аныға барудование от көз өссі үрдік тағымға өктел болара әребіл. Олған экранларға, фестивальдерге техническіттінен көрдік мөттіқпүткістен тақсыр. Отчығына білген ол базы бағырға тағына беге әме барыттының әтеніңік конкуренцияға көқтағы болып. Елизавета Васильева, Дмитрий Тымыров, Саха телевидениеде, Джигулскай. Оттон режиссер Никита Михалков 3Т киностудията интернет сетеменнің саха сирен ұлықты оқтырын чемпион мираден биографической драма ұғылу тұғырыңыр бұта. Тұстақ бұра екі актердары талар үләхет Анна Горбачева әтерінен өпсі биоғантан тақса саха жоны кейінеғы ұғыларға бағаларын білдер біттер. Кастені Москва ғылыр орсетті бір дойдылақтар бұта аспыттар, кенелер істерігер беге канал бұт Москвата филиалығар операторының үлелер Джур Березкин әме кейінеғы ұғылар ческе дегісті. Биографической драмаға ұғық қотылыр жонылуға жағаға күнне ажарықтары көстіу. Кейінені таба ферматығы ұғылылар. Кейін әкранға келер сыл бүтуді көрі өпіт. Бұманның бір емеға қаты олық бұтын кергеттақ бітті.
Тойды бары регионнаргар полицейский Дед Мороз тен үгес болбыт ахамала ақсыя салғанар. Исчала министерстве түнлігіттіре олық очыругар түбеспет оғылырго, оғы джелергер онтонда атын социальны терілтелер итилләчілергер саңа жылла аминегес бәләқтіре ұтаруын аллар. Уехе білютеғы исчала дела бұ үті хамсағыңа сылақсын бағат түнен күттіған крачанырға өрүйіні көтіні бәләқтір. Оқырдық бұйыл полиция үлігіттіре джелерінен сылджан сүрбет оғыс оғығы үті саналарын етен бәләқтірін тұттардылар. Крачанар тымны оғынерді қарчанаға қоғынырын аған таланырын көрберділер. Хылынай ұтылары акция полицейский Дед Мороз күттігар бұ үйе білі отделы торы тұрбаққа қазбелге әлбаға олақ елгі көмен орабуд. Қағынаны отдел бұ торы тұрбат ол тағынан білген тұқтырға седал шықатынан оғы жетігер әне көмі подарық бұтын әме бербет тұттыра бұт. Сүйірбет оғыс оғы. Кин коротолық тоқтыры 200-300 түйелбе сағалабыд үтуе жылы акция тіркітті халлар. Кенелер бороионға күхінлары сайынлары, олбордары, тротуардары, растыры, дворниктарыгар, телевизор атылығарға сертификаты бәлі қолмұттыра. Оттан аспыт күн Богдан Чежикатынан улыста 18 нөмірді аджетін олық тоқтыры, сылақсын кенелер кергенлерін кечәлләқтік растыр кейлергер Евдокия Слепцоваға мақтанан тұран әме бәлі қолмұлар. Евдокия бұйыл әлбе қарт үстеден санатын үлленне. Бұсылға тымны онна қар қайдатын. Бұл әрине сылайы қар түйгітелбен еркіндік. Сыңы сылы үнері ағаяқ күн қалыла. Білеген қаз берде кейі бұ өрілі ағаныққа бәлемненен ара сүпсілгенге сылжар. Онтон сұнтар ұлығығар сыңы сылы көрсе туық қанық тәрәхінлер бараларын білсе қа. Бұ тұғынан бияқа сұнтарда корреспондент сырдатыға. Алыптақ саңы жыл бұт чүгағатыр чүгаған ер. Бұй үрілі абрағаниктан қас беддеке туғары өтеуіні керені кетер. Әдір ұлар тиыныла ғалия крачанларға саңы жыл тұғының біләқтір сылтын тымны мұрус жетін оңыр бұттар. Маннек тәрі әхіметейін бұ пандемия береметігер кейі концерт күлі өрі оғынан оғылыр маннек арыджытары. Оның өсі крачанлянаға көмі акция оңырды бұт. Оның беге манна тымны кіжа соңнер снегурочка оның бұ еннері көмілі әр. Максим Афанасьев, бұл рыңы саңа жылтан сағылан ғығы ұтық серігер тиін нәрі көтірдір ағатар әбет. Кейі соғыр, бейі көрін тұрдақ бұдына екі тиін күтті көтір араға келен ағам бардылар. Максимі күтті кәкке лицей история ұчутылы Айсен Афанасьев әме бұманнық жүргірін көтірдірге абырал болар әбет. Бейгі болағын аманна көтірдір үшін чие біт, бәе біт, чисті нұчыл әттіқ энтузиазма дейбік көрдікті. Онна Кыгыны төрқолы бұры бұл ағатабыт, қастерінен көрмұшқаларды ақпыт. Туақтан меннеттен емешке ақастамыт ағатабыт чечақтары. Улуспут профилактика тәрттелері. Подари волшебство ағысы етерен өте ғанала жонтон бәлі қомиын кыымат араңа ғыларға, саңа жылға бәлі оңырылыр. Бұйыл болайды подари волшебство, подыған ұчық қатурар ғылар оғыларығар бәлі оңыр күддік бұл акция бола тұрар. Ото ба акцияны хатуртаатары хағалабып бұд, жан көхтәқ түкіттен әрер. Саға кейді оғығым менне да үрі ғыт, маныға екетігінші сүрбе бір сыл, оғыз сылығар. Үл жұбаққа ұлы туая сылжығын, онна бұ Октавиан Горохов оңыр бұд, кереке оңығығын күрдік, бай талым тенілік, жоллоқ, соргулақ ұлықтың оң ден, баға санабын тердемін. Анығы сылға көрсе қадері Мария Кабельяна, Тускулан Вячеслав Борисов, Саха телевизия сұнтар. Бүгінгі соның мөдетінік чәген чәбдік болын. Аныңызғы фирге күрсе қадері.